What's up signori sono Alecric e bentornati nel mio canale Oggi siamo qui in questo nuovo fantastico ed epico video Siamo tornati come potete vedere su Clash Royale Io ho cambiato clan ma questo è un video speciale Perché siamo qui in compagnia del nostro amico Fedi Forever, saluta Fedi Bene, ora noi andremo a fare una battaglia amichevole Vabbè, aspettate che gli scrivo un messaggio Allora Alec, ok, è pronto Regà, come potete vedere ho cambiato clan e sono il clan Super Che è appunto il clan di Fedi Forever Entra in partita Ok, in attimo, 3, 2, 1 e si inizia Ok No, non ho messo un altro diretto Vabbè, vabbè Vabbè, fa niente, tanto ne facciamo tante Ah, ok Tanto ti distruggo comunque Ah, punto Metti subito il trecca Io ti metto Barbary e Cuccio non di trago E io ti metto giù la frecce Sì, mi sono inutili Ti metto Spear Goblin Povero Goblin Langeri Metto il Moschettiere Allora, poi che altro posso mettere io Sì, ma ho messo un po' con il volume Io non sono concentrato Mi pecca Lo distruggi Metto il cannone A me così si è lontano No, ho sbagliato Ma come fai a avere il cannone a 5? No, 14 Che cuore Ma voi mi rendite conto 14 E io non ho le frecce Non hai le frecce? Se no le usavi stavolta È ovvio E però mi dici di non usarle mai tu Ma io le uso sempre Occhio, eh Se il bombarolo arriva lì Sono fottuto Vai E vado con questo qui No, fucca, fucca, fucca What the fuck No Senta poletta luccia però Dai, dai, dai Ce la farai, ce la farai Non ce la fa No Non ce l'hai due Mette i gabbi in leggeri Tre stelle assicurate Ma pianta la ballista Ti batto, ti batto A me non ho ancora messo il principe Per forza che mi batti Io non ce l'ho Come no? Ho dimenticato A me è meglio Almeno è più equilibrata la battaglia La battaglia La battaglia Hai visto? Ah, bombarolo Occhio Quindi pecca Incredibile Attenzione Dai, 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 dai Proprio equilibrata questa battaglia Dai, un colpo Mi pecca Un colpo Ma per un colpo Ti ricordi prima? Prima, tipo, ragazzi Avevo fatto delle prove E continuavo a fare tre stelle Eh, sì, sono qua le prove Cioè, guardate che è davvero incredibile Sono qua le prove Vabbè, adesso finì Proprio il cover, il principe Il cover morto È schiaccato tipo A terra Tante volte Tante volte Questa volta le chiedo io Un attimo Devo cambiare deck Appunto, cambia il deck Comunque la devo farvi vedere Come È forte il mio clan Perché comunque Siamo sì in 18 Però Se levate me Comunque gli altri Sono tutti forti Ci sono anche Mi amici C'è anche un russo Hai fatto? Sì, sì Dai, fai l'amichevole Ok, arrivo Sì, sì Adesso si gioca In arena dei barbari Ok, tre Due Uno E si va No Ho messo Della parte sbagliata Sgherry Uccide qui Sì, dicevo che sei Quello lì Sì, te me la butto giù La butto giù Ma sì, me lo so No, sono morti Sgherry Ecco Ti ho buttato giù Ma il cavaliere È così una sega È così segoso Il cavaliere Cioè fa così schifo Non so No, ma non vale Che metti il principe Brutto scemo Ho sbagliato Stai Dai, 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 dai Incredibile Una stella Oh, Fedi Hai vinto Hai vinto Però tu ho fatto una stella Eh, cosa vuol dire? Eh, vabbè Prima che continuavo a fartene zero Scusa Davanti ai tuoi scritti Sì, è ovvio Che fai una stella Almeno Sì, è vero Comunque Chiedilo a loro Come gioco bene Diglielo a loro Eh, eh Sì, gioca Dicevo Eh, ragazzi Il deck sto usando Tipo È imbattibile Anche se l'ho usato Tipo nelle battaglie Multiplayer È fortissimo Sì, però tu devi usare Quello scarso Eh, non quello forte Eh, non ce l'ho Uno scarso Sono tutti forti Dai, metti tutte le truppe Più scarse E giochiamo Mettile tutte le truppe Più scarse E giochiamo Ah, ok Tutte le truppe scarse E poi Vado a chiedere Arrivo Hai fatto? Sì Eh, che sto scrivendo Un messaggio Va bene Ok Clash Royale Arena dei Barbari Fedi, facciamo Questa e un'altra Di battaglie Che adesso è anche Un po' tardi Sì, sì Ok Schiatta Crepa Crepa Eh, povero Principe E guarda Quanti truppe ho Sì, mi Davvero Mi fai già una stella Io metto già Il mini pecca Con la più sicurezza Adesso con la freccia Che lo dovevi mettere Eh, me l'ho messo La freccia Infatti Sembra una scimmia Uuu Fatto Una stella Ma ho già fatto Scemo Che sono È scarso Ma è forte Cioè è veloce Eh Lo vedo Fedi Mi stai facendo tremare No Hai già vinto Hai già vinto Sì Ma io stavo Questo è veloce Io stavo pensando A mettere giù Il principe Invece poi no Sì Dai vai Fedi Sei fortunato Che non ti ha messo Non ti ha messo Tipo il dematore Qualcos'altro Che Dai Fedi Visto che è l'ultima battaglia Ti ammazzo È l'ultima battaglia Ti ammazzo Sì Sì Ma tu sei uno spammer Come fa a riempirsi così velocemente La barra Eh Con una freccia Sopporti tutti Ma come fa a riempirsi così velocemente la barra Eh Eh no perché ho truppe Che non costano troppo Ma come no Tutti quelli Che costano 4 e 5 Vedi Ah no è vero È livello Mi sono confuso Fedi è vero Ti ho scambiato Per uno spammer Magari lo sai veramente Però Cosa Ok Goblin Dai che devo distruggere quella roba lì Sì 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 L'ho salvata No Questa è una frecce Che scemo che sei Poi dici a me di non metterle Eh No Tu sei un pirla Qui Skeleton Ma ti metto un mini pecca Goblin lanceri Goblin normali No Gary Non ci credo Però te li ho fatti fuori tutti qua Adesso guarda cosa metto Surprise Maffaca Mi ripeto A 2 Quasi al 3 2014 è uscito Come 2014 Ah nel No E ti dovevo battere Nell'ultima battaglia Sì Vabbè Vabbè comunque Regà Regà il video è finito Io direi di lasciare un like Un commento Iscrivetevi al canale di Fedi E anche al mio se non l'avete ancora fatto E detto questo Bella Saluta Fedi Ciao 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 ciao